Helo bawb a croeso nôl I taro gyda ni, a wel heddi fi'n mynd i darlleniad y 7fed ar 20 o Ebrill 2026. A ni'n mynd I gael egni'r wythnos, ni'n mynd I gael sialens yr wythnos, a ni'n mynd I gael gair bach o gyngor wrth ysbryd, jyst I'n helpu ni drwy'r wythnos. So croeso mewn ysbryd. Gewn ni please egni y 7fed ar 20 o... Okay, 7fed ar 20 o Ebrill. A beth sydd gyda ni yw tair carden fan hyn. Okay. Y cerdyn cyntaf sydd wedi dod mas yw gwas y ffyn. Nawr mae gwas y ffyn gallu dod â newyddion am gyfle newydd I wneud rhywbeth creadigol I ni, okay? Mae'r gweision I gyd yn egnion ifanc, a os nad ydyn nhw mewn corff, maen nhw yn ei meddwl, okay? So mae egni ifanc yn dod mewn fan hyn rwle I chi wythnos yma, okay? Egni llawn pasiwn, egni creadigol, egni sy'n moyn creu rhywbeth newydd. So felly bod cyfle newydd yn y mewn I chi wythnos yma I wneud rhywbeth newydd, okay? Be sydd gyda ni wedyn yw marchog y cwpanau, okay? Nawr mae marchog y cwpanau yn gerdyn lyflu. Mae hwn gallu dod â cariad newydd mewn I chi, okay? So os I chi'n edrych am gariad, wythnos yma gallai fod rhywun newydd yn dod mewn I chi. So cadwch eich llyged ar agor, okay? A bod hwn yn dod mas gyda gwas y ffyn fan hyn, gallai fod hwn yn gweud, wel, ta pwy sy'n dod mewn I chi, maen nhw'n berson cariadus, romantus, okay? A maen nhw hefyd yn berson creadigol a ifanc yn ei meddwl, okay? So drychwch mas os ych chi'n edrych am gariad am rwy'n fel ad o mewn I chi wythnos yma. Hefyd mae gyda chi brenhines o cwpanau. Mae brenhines o cwpanau yn brenhines lyflu, okay? Mae llawn cariad, mae'n meithrin pobl a pethau, okay? Mae'n egni really cariadus, a mae'n nabod I hunan, okay? Mae'n deall emosiynau I hunan fan hyn. A mae'n frenhines really lyflu, llawn cariad, okay? So mae lot o gariad gyda chi wythnos yma, okay? Egni really lovely, diolch ysbryd. Gewn ni please ysbryd, sialens yr wythnos. Beth yw sialens yr wythnos, please. Okay. A sialens yr wythnos yw symud mlaen, okay? Beth sydd gyda ni fan hyn yw'r cerbyd, okay? Neu'r cerbyd ryfel fan hyn, okay? A chariot. Nawr, mae'r cerdyn yma yn siarad am symud mlaen at rhywbeth, okay? So, a'ch sialens chi wythnos mynar yw symud mlaen at rhywbeth. Mae angen I chi symud mlaen at rhywbeth yn eich bywyd chi, okay? A mae'r cerdyn yma yn gallu gweithio chi, mae angen I chi symud mlaen yn gyflym nawr, okay? Mae'r amser wedi dod I symud mlaen. So, sialens chi wythnos yma yw na'r cymryd ar y wennau fan hyn I symud mlaen gyda rhywbeth yn eich bywyd chi, okay? Mae hwn hefyd gallu siarad am fel ennill ryfel, okay? Ennill rhywbeth. So, felly bod chi... Mae sialens chi I fynd am rhywbeth fel bod chi'n gallu ennill wythnos yma. Okay, diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, dy neges di, please, ysbryd, am wythnos yma. Okay. Neges ysbryd wythnos yma yw'r ymerawdwr. Mae'r ymerawdwr yn gerdyn ffantastig, okay? Mae'r ymerawdwr fan hyn, mae fe'n cyfuno pob brenin o'r dec taro, okay? A mae'r egni mae fe'n dod yn egni meddyliol fel brenin y cleddyf. Mae fe'n egni creadigol fel brenin y ffyn. Mae fe'n egni cariadus fel brenin y cwpanau. A mae fe'n egni sy'n llawn arian a gormodedd o bopeth fel brenin y pentecle, okay? So mae hwn yn egni lyflu. So mae ysbryd yn gweithio chi wythnos yma, gallwch chi gamu mewn i'r egni yma, okay? Mae'r egni yma yn dod mewn I chi wythnos yma. So mae hwn yn egni o fod yn hyderus, mae fe'n egni o fod yn rhywun sy'n gallu arwain tîm, neu arwain rhywbeth, neu dechrau busnes newydd, okay? Mae fe'n egni mawr fel yna, okay? A pa fi'n gweud dechrau busnes, mae fi'n siarad am, fel side hustle bach fan hyn, okay? Fi'n siarad am fusnes mawr. Fi'n meddwl am Jeff Bezos neu Mark Zuckerberg neu rwy'n fel yna, okay? Rwy'n sy'n lot fawr o arian. Na'r fath o egni yw yr ymerawdwr, okay? Egni lyflu yn dod mewn I chi wythnos yma. Okay. Be fi'n mynd I wneud nawr, fi'n mynd I eglur hau rhain I gael neges bach mwy twfwn a fi'n edrychwn ni ar y darlleniad o cwbl o wahanol ffyrdd. Allwn ni, please, ysbryd, eglur hau
egni'r wythnos. Cryfder. Mae'r cerdyn cryfder wedi dod mas. So mae angen cryfder yno chi yna'r wythnos yma, a mae'r cryfder yn dod i chi wythnos yma i stepio mewn i'r egni yma. A mae'r egni yma yn egni llawn cariad. So mae'n amser na'r wythnos yma i cael y cryfder, Mae'r cryfder yna gyda chi, mae rhaid chi gredu yn hunain fel bod chi'n gallu symud mlaen gyda rhywbeth fan hyn, ac mae angen i chi symud mlaen gyda rhywbeth, A mae fe'n egni lyflu sydd mewn i chi fan hyn, A mae'r cryfder mynd i fod gyda chi i wneud y cam sydd angen i chi wneud, neu symud mlaen yn y ffordd sydd angen i chi symud mlaen, Dyna neges wythnos yma. Diolch ysbryd, gewn ni... Diolch ysbryd, yn gwybod beth fi'n mynd i ofyn. Eglurhau yr cerbyd ryfel fan hyn, a beth sydd wedi dod mas yw'r 6 o gleddyf. Mae'r 6 o gleddyf yn gweithio fi bod chi'n dod mas o gyfnod sydd wedi bod tyma'n bach lan a lawr, Chi'n dod mas na'r o gyfnod sydd fel môr a tonau mawr, I môr sydd just yn llonydd, A mae hwnna mynd i dimlo yn rili dda i chi. So mae'r cerbyd ryfel fan hyn yn gweithio chi. Mae angen i chi nad i symud mlaen fel bod chi gallu mynd mewn i'r dŵr llonydd yma. Mae llonydd gallu dod mewn i'ch bywyd chi, ond mae rhaid i chi symud mlaen o sefyllfa, neu person, neu rhywbeth, swydd, beth bynnag yw, Dim bod fi'n gweithio chi am gadael swydd, gadael person a dim, Fi darllen yr egni fi fan hyn, Ond mae angen i chi symud mlaen wrth rhywbeth fel eich bod chi nawr gallu cael gwared y tonau mawr yn eich bywyd, a symud mewn i'r môr llonydd fan hyn. Diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, eglurhad. Diolch ysbryd. Cerdyn y byd sydd wedi dod mas i ni, So gyda cerdyn yr ymerawdwr, mae cerdyn y byd, mae hwn yn gweithio fi, mae cilch dy chi mynd yn dod i ben, a ni wedi cael y neges mae cwpl o weithiau, So mae cilch i lot o chi ar y foment yn dod i ben, neu mae angen dod â fe i ben, A mae'r neges fan hyn yn glir, fel eich bod chi na'r gallu symud mewn i egni'r ymerawdwr fan hyn, mae rhaid bod chi'n dod â cilch i ben. So mae rhaid bod chi yn gorffen rhywbeth, cau pennod fan hyn o'ch bywyd, fel eich bod chi gallu symud mlaen nawr mewn i egni'r byd fan hyn, A mae hwn hefyd yn gweithio fi, mae'r byd yn eich dwylo chi i wneud beth bynnag chi moyn, yn y cylch newydd yma o'ch bywyd chi. A credwch yn hwnna, ac fi'n credu bod lot o ni, so ni'n credu yn hunain, ni jyst yn meddwl, allai byth wneud na, neu os mae fi digon da i wneud hwn, neu pam i fi meddwl wneud siwr beth, Mae angen i chi gredu yn eich hunain. Mae hwn yn neges i rywun yn gwylio, Credwch yn eich hunain nawr, achos mae'r gallu yno chi i wneud beth i chi moyn a creu beth i chi moyn yn y bywyd yma, Mae hwnna'n neges penodol i un o chi. Os chi'n meddwl taw chi o hwn, please gadewch fi wybod yn neges i o'n isod, dwlen i siarad â chi amdano fe, Diolch ysbryd. Drachwn ni ar hwn ar cwpl o wahanol ffyrdd, Os drachwn ni gyda ar cariad, mae cariad yn edrych yn ffantastig wythnos yma, Rhwng bod y marchog mae'n dod mewn i chi, Mae'r person yma'n mynd i fod yn berson rili golygus. A jyst achos taw dyn yw gallai fod yn dyn menyw neu rhywbeth arall, Maen nhw'n mynd i fod yn berson rili golygus, rwy'n chi'n meddwl, mae'r person mae'n ramantus, Maen nhw'n berson lyflu. A maen nhw'n berson hefyd sydd ar y pasiwn newydd mewn i chi fan hyn, A maen nhw hefyd yn berson creadigol, a rili tanllyd, a sy'n mynd i ddod â lot o basiwn mewn i'ch bywyd chi. Ond maen nhw hefyd yn berson cariadus iawn, Maen nhw'n deall i hunain, maen nhw'n deall i emosiynau i hunain, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n moyn mewn ramant, mewn cariad fan hyn, So os chi'n edrych am gariad, wythnos yma, mae rwy'n mynd i ddod mewn i chi wedyn i fan hyn, Rwy'n lyflu yn dod mewn i chi fan hyn. A pidwch meddwl, mae ysbryd yn gweithio fi fan hyn i weithio chi, Pidwch meddwl bod y person yma rhy dda i chi, achos dyn nhw ddim, Maen nhw'n berson sy'n mynd i fod yn dda i chi, Na'n neges penodol i rwy'n. A byddwch yn gryf na, mae'r cryfder gyda chi, I weld y person yma, I falle fynd mas dyn nhw, Pidwch cael eich roi bant o wneud ymner, Chi yn gryf, gallwch chi wneud i hwn i lwyddo,
Wythnos yma. Diolch ysbryd. Wedyn, mewn cariad, mae angen i chi symud mlaen. Falle bod chi'n dala ar i rhywbeth neu rhywun sydd angen i chi symud mlaen o fan unner. Mae hwn yn neges i rwy'n. A wrth bod chi'n symud mlaen, chi'n mynd i fynd i'r dŵr llonydd yma. Chi'n mynd i gael fwy o llonydd yn eich bywyd. A mae person newydd mynd yn dod mewn i chi. Ond mae angen i chi symud mlaen fel bod y person yma'n gallu dod mewn. A wedyn, byddwch chi'n teimlo fel yr ymerawdwr fan hyn, A byddwch chi'n rhoi diwedd i gylch rhywbeth sydd wedi bod felly mach yn boenus i rai o chi, mewn cariad. A chi'n mynd i ddechrau cylch newydd. A mae cylch newydd, mae'r posibiliadau yn ddiddiwedd fan hyn i chi, A mae hwn gallu, wrth bod chi'n symud trwy'r daith yma, gallwch chi ddod mewn i egni'r ymerawdwr fan hyn, a dechrau cylch newydd o'ch bywyd. Sy'n mynd i fod lot mwy positif na'r cylch chi newydd orffen neu chi yn gorffen ar y foment, Diolch ysbryd. Os chi mewn perthynas yn barod, wedyn ni, mae cariad lyflu gyda chi yn eich bywyd ar y foment, Mae pethau mynd i fod yn romantus i chi, falle bod chi'n, falle cwmpo mewn cariad eto gyda'ch partner fan hyn, Hwna'n neges i rywun. A mae'r cryfder gyda chi'n neud ei ddod drwyddo beth bynnag chi wedi bod trwyddo. Mae'ch cariad chi'n tyfu nawr, Fi'n rili teimlo bod eich cariad chi'n tyfu mewn i rhywbeth sydd falle fwy cyflawn, A mewn i rhywbeth sydd yn just yn fwy cariad sy'n siwto chi yn well. Mae hwnna'n neges i rywun. Mae'ch perthynas chi yn symud ymlaen a'n tyfu. Fi'n teimlo fan hyn, Ond mae angen iddo fe symud ymlaen, Falle bod chi wedi bod yn cweryla coethan lot yn ddiweddar, Mae angen i chi ddod awna i ben ar y symud mlaen, gadael y pethau yna ar ôl, fel bod chi'n gallu gorffen y cylch yma, a symud mewn i egni'r ymerawdwr fan hyn, Achos mae'r egni yma yn gryf, yn gadarn, yn egni really sefydlog fan hyn, So os ych chi mewn perthynas yn barod, chi'n mynd i dimlo lot mwy sefydlog yn eich perthynas yn dechrau'r wythnos yma, Diolch ysbryd. Os drechwn ni ar hwn fel gyrfa neu busnes neu swydd, wedyn ni, falle bod rhywbeth newydd mynd i ddod mewn i chi wythnos yma. Falle bod chi'n mynd i ddechrau wneud rhywbeth sydd fwy creadigol, a bydd hwn yn dod â lot o gariad mewn i chi at eich gwaith, Fi'n teimlo fan hyn. Mae'r cryfder gyda chi'n neud e. So credwch yn eich hunan fan hyn, Os ych chi'n dechrau rhywbeth newydd wythnos yma. Chi'n mynd i rili dimlo cariad tuag at rhywbeth i chi'n neud nawr, A fi'n teimlo mae fe'n rhywbeth newydd sydd yn mewn i chi fan hyn gyda'r gwas yma, Hefyd gallai fod pobl yn dod mewn i chi, gallai fod tîm newydd yn dod mewn i chi wythnos yma, sy'n mynd i wneud chi dimlo mwy tanllyd am bethau. Os ych chi yn y gweithle, mae pobl newydd mynd i ddod mewn, neu mae rwy'n newydd mynd i ddod mewn i'r gweithle sy'n mynd i rili danio chi, am eich gwaith. A byddwch chi'n teimlo yn well am wneud a byddwch chi moyn rili rhoi popeth mewn i'ch swydd, Mae rhaid i chi symud mlaen o beth oedd, so falle bod y tîm newydd yn ydw yn falle bod chi'n rhan o tîm newydd sy'n mynd i just symud mlaen yn nawr yn y gweithle. A falle bod chi wedi bod yn cweryla yn y gweithle, a nawr i chi'n dechrau symud mlaen i fel fi'n gweud, mwy llonydd nawr. Bydd pethau lot mwy llonydd i chi yn eich gyrfa fi'n teimlo yn dechrau'r wythnos yma, A chi'n gryf, chi'n gadarn. Gallai chi fod yn arwain y tîm newydd yma, a byddwch chi'n gadael cylch o beth o'ch chi'n neud i ben, falle i wneud rhan newydd o swydd neu falle rhan newydd o'r busnes, So mae elfen o symud mlaen fan hyn, ond mae rhaid i chi symud mlaen, Mae rhaid chi gymryd y sialens i symud mlaen i wneud y peth newydd yma, Yn y gweithle neu busnes neu eich gyrfa, Os drechwn ni ar hwn fel arian, ysmo fi'n teimlo fel sefyn arian, falle wedyn ni bod y cryfder dych chi wybod le chi moyn mynd gyda'ch arian nawr. Chi'n symud mlaen o sefyllfa ariannol falle o ddim rhy dda, ond mae'r sefyllfa yma'n gwella lot i chi wythnos yma, Chi'n symud mlaen, chi wedi bod yn teimlo fel se'r môr lan a lawr, tonel lan a lawr gyda'ch arian chi, Mae pethau mynd i fod mwy sefydlog nawr.
mae popeth yn balans o mas yn well i chi fan hyn, okay? Mae lot o fwy o gydbwysedd gyda chi. A byddwch chi'n teimlo fwy arweiniol am eich arian a mwy sefydlog fan hyn. Okay? Mae'r cylch mae o fecso mae'r arian yn dod i ben. Okay. Iechyd wedyn ni, mae chi iechyd chi yn gryf, okay? Chi'n mynd i dimlo'n well na chi wedi dimlo am spel fan hyn. Mae rhywbeth mynd i ddod o rhywbeth mewn i chi sy'n mynd i wneud chi dimlo cymed yn well am bethau, okay? A mae rhaid chi symud mlaen nawr gyda'ch iechyd, a mae rhaid i chi ddod mas o'r timlad yma o mae popeth yn galed i fi o. Fi ffili colli bwysau, right? Fi ffili colli bwysau, right? Ond mae rhaid chi bido nawr meddwl am na, mae rhaid chi meddwl, right, beth fi'n mynd i wneud nawr, beth fi'n mynd i symud ymlaen i wneud. O, fi ffili colli bwysau, right, ond mo fi wedi trial wneud hwn, nes mo fi wedi trial wneud hwnna, okay? So'r fath na o beth, okay? Mae rhaid chi gymryd yr awenau na yr hunain gyda'r cerbyd ryfel yma, fel eich bod chi gallu symud mlaen i wella'ch iechyd. Okay, mae rhaid chi gymryd yr awenau. Pidwch erfyn i bawb arall wneud eich. Okay, mae rhaid chi gymryd yr awenau fan hyn. A byddwch chi'n dod mas o fe'n teimlo mor gryf fan hyn, okay? A bydd diwedd y cylch yma o, os mae fi wedi colli bwysau, fi wedi colli mach o bwysau, achos fi wedi wneud hwn. Okay? Dyna'r fath o elfen fan hyn i wneud â iechyd wythnos yma, okay? Gallai fe fod hefyd smegu, gallai fe fod hefyd just eich corff chi'n gyffredinol, okay? Fi jyst yn gweud bwysau, achos neu sy'n effeithio fi, okay? Ond gallai fe fod yn unrhyw beth. Waw, okay, right, darlleniad lyflu wythnos yma, darlleniad llawn cariad, fi'n teimlo i lot o chi, mae hwn yn gariad, okay? Wythnos yma, cariad newydd yn dod mewn i chi, rwy'n romantis, rwy'n sy'n rili llawn cariad a rwy'n eiddfed yn gariadus hefyd, okay, gyda brenhines yr gwpanau fan hyn. Ok, diolch ysbryd. Gewn ni please neges, un neges fach i orffen y darlleniad, please. Un grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube heddi, please. Ok, a'r neges yw, pan i chi mynd drwyddo amseroedd caled, mae'n bwysig i gofio bod dim byd lan i'r pwynt yma wedi'ch meiddi chi. Chi wedi dod dros sialensau o'r blaen, byddwch yn ddiolchgar am bopeth sydd gyda chi yn barod. Okay? Dyna'ch neges chi wythnos yma. Mae hwnna'n neges lyflu, okay? So falle bod chi'n teimlo fe sy'ch chi'n mynd, falle bod rai chi'n teimlo fe sy'ch chi wedi bod drwyddo, neu chi'n mynd drwyddo amseroedd sy'n mynd bach yn galed ar y foment, ond mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn. Cofiwch, sy'n byd wedi meiddi chi. Okay? Chi wedi dod drwyddo popeth. A chofiwch bod pethau da chi a byddwch yn ddiolchgar am y pethau sydd gyda chi. Okay? A byddwch chi'n ddiolchgar am ysbryd hefyd, ac mae ysbryd wastod yn edrych mas amdano ni gyd. Okay? Dyna'ch neges chi am wythnos yma. Os chi wedi joio fe, gadewch fi wybod yn y negesion isod. Cofiwch rhoi bawd lan. Cofiwch dan ysgrifio'r sianel. Mae'r pob peth bach fel a'ch chi'n neud yn helpu fi. A os oes diddordeb gyda chi mewn darlleniad personol, mae'r wybodaeth i gyd isod. Tan tro nesa, joiwch yr wythnos, drychwch mas am y cariad newydd yma, joiwch eich hunain a welai chi yn y darlleniad nesa.